Pracowaliście cały mecz na to zwycięstwo, wymykało się z wam, ale w końcu końcówka, dobra gra w defensywie pomogła wam zwyciężyć. Tak, czarni zagrali bardzo dobrze. Może nie mieliśmy szczęścia w końcu, my mieliśmy, trafiliśmy bardzo dobry rzut, ważny rzut w końcu i szczęściem wygraliśmy, ale przez cały mecz, jak mówiłeś, cały czas graliśmy mocno w defensywie. Wierzyliśmy, że wygramy z dobrym bardzo zespołem i bardzo ciężkim terenie. Gratuluję Słupsku na dobry mecz. Bardzo się cieszę, że po 4 lata zadowolałem zwycięstwem. Także myślę, że to już nie jest koniec, to jest tylko pierwszy mały krok. Mam jeszcze dużo przed sobą. No właśnie, w pierwszej połowie trudno ci się było strzelić w kosz czarnych. To efekt właśnie tego dopiero powrotu, dopiero zgrywałeś się, takiej złapania pewności. Powiem szczerze, że w najlepszej formie nie jestem, mogę powiedzieć szczerze. Miałem bardzo problem z rzutami za 3, ale z drugiej strony starałem się też w obronie, też w penetracji, także w końcu najważniejsze, że wygraliśmy mecz. Powiem szczerze, że trochę oczywiście jestem zmęczony, bo miałem też kadrę bardzo długą. Nie miałem bardzo dużo czasu, jestem w 2 tygodnie tylko tutaj, mieliśmy obóz z drużyną, także myślę, że moja forma jeszcze przyjdzie i myślę, że będziemy mieli jeszcze dużo fajnych meczów. Wydawało się, że już przejęliście inicjatywę, ale ta końcówka pokazała, że coś wam dzisiaj nie szło. No nie szło, naprawdę przegraliśmy bardzo ważny mecz dla nas. Chcieliśmy zacząć ten sezon dobry, wygrany. No co, idziemy do przodu, patrzymy do przodu, musimy zanalizować ten mecz i przygotować się na derby. Tak wyglądało na początku, że chyba trochę brakowało wam takiej ostrości i twardości w defensywie. Nie, może paru chłopaków spaliło się, bo jest tak, że pierwszy mecz grają Gryfy, dużo ludzi i nie pokazali swoich umiejętności tak, jak oni potrafią. Ale mam nadzieję, że na przyszłość będzie lepiej. Te akcje w końcówce, kiedy wam nie wchodziła, to już tak Paul Farmex grał tak dobrze w defensywie, czy wy nie mogliście się jakoś między sobą dogadać, jak to skończyć? No, jak widać, cały sezon przygotowawczy też mamy kłopoty i próbujemy eliminować na treningach. No oczywiście głową musimy do góry, ale Paul Farmex naprawdę grała dobrą obronę, ale te osobiste blessing game powinny paść i byłby inny mecz.